paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay na, karating ang timag na tuyang. Narabyantan dito'y dalan. Ay, orayan nakmat abadong. Karating nga maakin na nasip ngayon. Ang mga numalalyata dito'y. Ay, si kanto mga men. Itay pa'y ako nak nga gawin ta. Sangsang butin tangarot amalpas ti trabaho tayo iti bangkag. Kahit adaya trabaho amal-malpas katawan mag... Ay, agtal na ka man. Amom, anatay ti karuba tayo. Tabon na, nintun bigat. Ha? Anya day bataong. Ay, tsaka mo ah. Ay, Diyos kay. Alalyan sa mo na dayan. Ay, siyak ti umununa magna. Agyan kay ti malikodak. Ay, no, sino ka man? Di na kami mabut-but nga na. Ay, sus! Ay! Ay, tara ito yan! Tara, yan lang yan! Bataong! Urayan na! Kaasimot nila kay Amada. Pinatay na din ti anak na anitidi. Ay, day takot na mintidakas na kadagiti daddo mga agtutubo. Ti makibarkada dah ken rom-romwarda iti rabi eh. Eh, napanda ka nung nagsat iti may saabar. Hindi nabartag da. Agawin na kuman. Hindi anda nasabat da may sa lalaki kanang bagsol kanitiday. Ay, nakabutbutang day ta apasamak. Ay, Agad adala pa'y mat nga rod. malpas kuman. May sala atawanan ti kurso na iti kinaabogado. Ay, sayang talaga. Bagaan nyo nga men dagiti agtutubo dito lugar tayo. Ati ko maagadal ti aramiden da ijay syudad. Ay, ada tao. Ikan sa ilokatiri daw ah. Ay, si kanti mapanmang kita, inteng. Dakan may dagitaw! Maribanang! Kapitan! Ha? Uy, paray! Kumuyog kami kung makadakayaw. Amapan makilamay itinatayan, paray! Ah, sige nga Rod. Mabit lang tayo lukat ko tiri daw. Ano day tatumang kansikom? Aya, marituyang. Ay namaray, naidaramudo makidirabi ay itidalan mi nga agaway. Apay nga men. Awan silaw may, kat inalalya na kami tinatay, maray. Anya? Wun maray, iso nga imay kami ita dito'y ayan ti minatayan. Ay, kasta aya. Wun, iso amang tag kami iti abuloy me, tapno awan makunana. Ay, wen bareng no saan na kay tong alalyaan. Mamati ak adinilaw na ti kaawan mi amakilamay iti bangkay na maray. Kasta nga ta, marituyag. Naitad kumatan ti abuloy ta, agawid tan badong, malumoy. Ha? Eh, di mo pa yawid ni paribadong ah, maray. Sige, tuyang. Muna kang gagaway. Sumaruno kami to na dagaos. Malangarog, tagkuyog kami kin ni Maribanang. Urayin naktoy dayan. Sumaruno kami. Nga raw, agkuyog kami kin ni Maribanang. Sigay, kapitan, umuna kami nga rudag. Ay na, nagbiitin ti oras pare. Ay, huwag nga rod, pare. Ay, ako narambiyantan. Datapay la dito'y dalan ta. Ano dayo, pare? Mabalin ka di asakti umuna. Sakti umuna amag na. Tagyang kay ti malikudak, pare. Ay, mabuti nga, pare. At damanan ti alalya rita. Alalya? Dahi tagun unit na si Dag. Alalya tinatay dahi ta, pare. Di ka man agar-aramid iti pagbutngan ta. Ay, agpagpakaasya, pare. Sakti umuno na. Agyang kay ti malikudak. Sige. Nila ti bilit sa dayday ka. Ay, agyaman naktuyan. Inuray na dito'y balay da parinteng. Imbagam nga ron nga urayin na ka, di inuray na ka. Wan nga raw, kapitan. Ito ti flashlight. Ipabulod ko kanda kayo tapag silaw yaw. Ay, agyaman kami, kapitan. Talaga akasapulan mi day tanga agaway. Ay, pare. Di lang mabalay nga itulod na kami nga agaway. Anya? Sigurado ngamin anituyang ko tumuno na. Kutsak tagyan iti malikudan na. Ay, kabubutang pare. Anya kumangay matipagbungan yaw. Ay, kasapulak ti agyan iti malikudak pare. Kabayatan ti pannagnamay. Na. Ay,
Di na kumabog katawa na, paray. Nagpagpaka sa aking ka, paray. Itulod na kami, man. Teka. Anda tayo dito sa ngwanan ti balayaw. Sigurado ang mabalin ko magtanti agawid anya. Ay, sana, paray. Yeah. Itulod na kami, pwede taon ka. Please. Na. Urayan pa asumir kami ti balay, mi, paray. Kit ilukat mi pa iti silaw, may. Anya? Ay, por Diyos. Ay, wan, paray. Masapol nga ilukat mi pa iti silaw. Kun itrang kami ti ridaw, may. Samon to mabalinan ti pumanaw, paray. Yay. Hey, da kayong maganda tanggalin tayo. Makapakigtot ka, mat. Ha? Apay anarabian kayo nga, may? Ay, intulod ko na pare badugkan marito yang iti balay da. Anya? Ay, itulod nakman mo iti balay. Ha? Ay, sana mabalin ang kain. Agrunda kami ita. Ay na, Maray. Nagpigsamot ng ti alalya tinatay akalugaran tayaw. Naa. Ubing pa'y ngamin dayjay. Ken baro. Awan asawa na. Baro nga ro, di awan nasawa na. Ayunan niya. Kat anya ko mano kasta? Kelaat ngamin ket ipupusay na tabi nagsulda. Ha? Siguradaw, di na maaklon ti ipupusay na anasapa. Ngata? Isu anapig sa ti alalyana, Maray. Diyo ka tinangag ko, idirabi eh. Anya, nanakwanang? Anda ka barbaro nga uni amang mangag ko. Bangaw sama day jay. Ha? Ay, nangag kumot day jay, nanakwanang. Pudnon samot nga alalya day jay. Ha? Mamati kayo matiti alalya? Ita nga main nga ada na tayo akalugaran tayo, katada day jay. Uni ti bilit day jay. Sana bangaw. Aya, kasla mamati ak. Nga main, awan mo't makita ka bilik. Anya? Wen, iso ama sapa ak amang rikap iti tersinak no kastara be ay. Yan. Badam, nangag mo dayjay. Ay, Wayne. Itay pa nang nagkutuyan. Ay, mabuti nga. Pulatam amin nga abot dita diding. Ay, just kiki, di mo dahi tangay lang ya. Ay, tinasayaat. Mapantan dita silay. Taijay tanga agkulaong. Di na kami matbut-but nga na. Tanangtid kami matanit abuloy may ganituyang tao. Ay, just kiki, di mate. Ha? Kasla nangag na tiimbagan ba daw? Si Mardengag. Ay, tinasayat. Maturog tanto yan. Apay nga. Kilaat mo nga dali tabubong ti balay tati alalya. Ay, sos! Ay, ayan tayo ulas tagkumutan! Ay, si kanto mga main! Ilay bagbagat! Ay, pudno ti imbagat paray. Saan kami ang nakaturog idirabi ay? Ay, adula amin ang pagbut-but nga niyaw. Anya? Unila ti bilit dayjay. San nga alya? Alalya na jay tinatay. Na. Isu na jay kalugaran tayaw. Ipapilit mo. Di oray man kinuag pinustata paray. Anya, pinusta, apay sugal. Una, tasan kayo mga amin na mamati kanya? Ay na, naimbag ta sa anak ana atake idirabi itibuteng ko, Maray. Ay namare. Gapo iti day tanga istoryayo kan ni pari badong. Adumetan ti kalugaran tayo ti mabuteng amarabian. Pudno mo nga main, Maray. Ay, ni mare ko anang, masapan amang rikap iti tersena na. Ha? Dagiti dagduma dita, sardampay laeng, maturog dan iti babalay da. Kasano mo nga min, Maray? Nakabuteng mo nga main. Ay, parikot paikit din. Tauray dagiti ubeng, saan dan amay baon no kasta asardam. Ay, uray agpakanla iti manok, saan damutten amay baon. Ay nagapo iti dayjay kabarbaro nga uni ti bilit. Ay, mabuti nga pari badung kan marituyang. Wingaraw tanggal. Ni kagawad ko anang, masapamot amang rik-rikupin iti tersina na. Wingaraw. Ay silawan nyo man, tiliwan nyo dayjay bilit. Matong palang kay. Ano, nakabukbukal mo, Chief.
Pay, may dumdumati uni na itabilit. No, bilit aday ta. Ang garap. Iso nga rod at iliwan tayaw, tapno makita tayaw, no anya tila nga day ta abilay. Butang. Alakit day, silawan yaw, tasak timang tilaw. Natiliw min itirabe, tinaidumduma ti uni na abilay, tanggail. Nasaya at may tanatiliw yon. Tapno ada ibidin sa tayaw. Unang gail. Awanan ti pagbutbut nga itirabe. Ibidin siya day tawi, asan nga alalya ti mangmangagda. Isumit. Bilit lang day ta. San ngal alya? Bilit lagayam, ngam permiti butang datata ba dong kanana to yan. Adang batlatan nanggag ko nga uni ti bangaw di ta iged idirabi kwarog. Ay, kadwa siguro jay tiniliw mi idirabe kagawad. No kasta, duada nga raw. Wang, agsinsin blat da nga aguni itirabe Ay, kasjay gayam. Kunaklakid din do alalya akas ko na damari tuyang kan kabadong. Isungay ta, awanan ti rumbang apagbut nga nyaw. Di kay masapan amang rikip iti tersina yaw, ta isupay ti mapaglakwan nyaw. Ay, umay kayo pare, mare. Makita yung analaing da ito'y abilik. Agsuri kayo. Ano, impagarup yung alalya? Iso day ta nakakulong iti wire cage, pare. Ha? Itala ang makakita iti kastabilit, kapitan. Gusto ka, mare. Ay, just kika kay di abilay. Na, Si kagayam tinangbutbutan ka na kami iti kastaunay. ay unay ka na kita amatamon, pare. Kaslamatan rumwarte bunakil mo. Ay, maday ti kastoy a klase abilit, pare. Ha? Lalo no umaduda. Maday. Anya? Nay, dun ka ba? Makaalyaw ti uni na. Na, Aglalo iti rabay. Nang runan o danatay. tauna yun dahil panang mulagat mon itibilay. Ay, si Daumon dito, pare. Wano saan? Ibulos man. Ay, excuse me. Madamdaman tumat nga pa ibulos ko. Ha? Sikat na baso na itibilit, paray. Anya? Gaputa pinagbalin mo nga alalya. Di yung pagpabasulin ada ito'y abilit. Kaungat yun pa'y. Ibagayo pa'y nga alalya tinatay. Ha? Ay, uwan, pare. Pasensya ka lagay. Impagarup min, alalya na itabilit. Makaalyaw nga minti uni na. Ay, dayta kati kung kunada iti Tagalog. Maraming namamatay sa maling akala. Ni Kapitan Enteng! Umayak man nagtugtugaw dito sa sangot ti Tersina, maray. Ay, kat mabalin latamot Ada ka magayam dito pare ba daw? Nay, pag-iso Nagswerte ako nga. Kunayan ta dumanon aging gat lapayag mo ti isem mo. Ay, gumatang ka man kay diti pulutan kinarak, paray. Adya. Yay. Amaw, nga inawat yaw, ti honorarium yaw itabulan. Ha? Sige. Tapno, di mo mat kunaan anaimutak. Dayta, kitikiyat ko king kaparay. Apoy aday to'y laang tinyawat mo kanyak, Inteng. Naranaak nga ron ni pare ba daw? Kinikilam na din iti arakan pulutan. Anya? Ay, maruwam ni pari badong no kasta. Sa nabalay, maminsan lang mo dayjay ngay naramid na. Ay, timaminsan, mabalin ang maulit-ulit, Inteng. Ay na, nabartot kad ka ba daw? Agawit ka kiideng. Agilo ako kay ti arak. Senton na barte na tao, pagawid naman. Nya? Pagawid naman dagos. Yunay ka batin, mare. Baka talaga. Anya nga ruti kayat mo ita, kabadong. Idumog ko mampay dito yung lamisan, mare. Wano saan nagidak? Dito yan. Na, di pa ikat mabutang di umay gumatang dito, inukasta. Anya, mabuting da. Kit sa anak mo tamang mga nititaw. Ay, kunak no asino kay tayan. Si kamot gayam tata ba daw? Ay, siyak nga raw ko raw. Ay, gumatang ka man kide. Ha? Itian niya? Ay, nagkapoy kang.
Siyempre, itiara ka, kin pulutan. Ah, kat mo nakainom kayo sa amay. Ay, kurang ko tiara kin pulutan na ginatang ni Parinteng. Ha? Na maumawa na kaon. Iso danumpay man kuwarag. Umatang kay ti danaw, makininumakan. Ay, sige man langay. Igatangan kan itiarak kan pulutan. Dayta man ti kay kayat kuking ka, kuwarag. Sige, uminom kayo lang tatata ba daw? Ado ti danumpay di tao eh. Ay, uniyaran, may samitin agalon, ti danom ti ginatang baw. Agran na kayo ita. Ay, agyaman na kuwarag daman damagag, kuwarag. Ang nga day tatata ba daw? Ada ka din nubian, wino kayan ayat ma. Awampay. Ngam, kaya't mo ti mga asawa mo laing nubilan. Anya? Kaya't ko lang nga mamuan, no ada plano mga asawa, wino awan. Ay, siyempre mo ta. Ada ah. Hmm. Anong agulay kaya? Apay ka din. Hada mo kabalasan nga isagot kuking ka. Ha? No kaya't mau. Ah, Ay unay kan ba daw mangibabain ka? Tapay ay Day talag malmalam nga gininom tar aramidom. ay rumwara man lagay. Di mo ko naan amapan kamanen ag malmalam nga agtugtugaw ijay tersina ni Marikwanang nga oray itikikilam iday. Nala, mabada ka. Ay badang! Ang subli ka ditaw! Kasarsarita ka pa'y lang! Ibagak kumakin ni Kwaraw, ta gumatang iti arak, kin pulutan. Arak kan pulutan ko na. Ay, kwa, ipan mi kumaiti ayan ni Muna, pare. Ipan nyo ije ayan ni Muna. Masiguradaw. Kaya't mo ilan ni Muna ni Kwaraw. Ay, sigurado dahi ta, pare. Basta siya, timang ibaga. Na, No kaya't mo, talo tayo, amapaniti ayan ni Muna, pare. ngamjak masango. Ada meeting mi ita ije barangay hall. May ampay lang dahi ta meeting, pare. Tinas kain, kahit matulungan ta ni Kwarog, ang makasawan. Ay, sorry. Ngam napatid ti meeting mi ita. Katan dito paraangan, ti balay da muna, Kwarog. anya iti aramidon tan tata ba daw? Alam pa dito yung sabong, ti dama dinutsay. Ta, isabit mo pa lang biyay, ti talikudam. Ginawat ko iti dalan na ita. Anya? Numanggag ni muna ti kanta, kahit rumwar. Itad mo tunting kwa na da ita. Ay, uwan tata ba daw? Anya nga iti kantaan ta. Siguro, mabali na iti pamulinaway. Ah, sige. Basta juwit ta ah. Imalaldawan mo't nga umay kayo ag harharana, tatabadong. Kwarag, itad mo da ita sabong. Flowers for you muna. Ah? Da kayo laang mo't pinasapang ag harana. Ay, may mayat tinasapa, adeng. Mayat da ito'y sabong Dama din no chepay. Apay, di na kami lapastre ka na inadeng. Ay, uwan. Umay kayo atata. Ay, agyaman kami muna. Ada ngamin napatag nga ibaga ni Kwarog King ka muna. Sapay nakainom kayon sapay iti ara. Ah. Ala, umay kayo taag kape kayo. Jack pa'y nakita ni Kwarog ang nagpasada ah. Ke adaman ije balay da muna nga gininom. At dakit din ti agaram akasta. Masapul nga uminom iti arak. Amumitin ni pare ba daw? Dayta ti pagalistuan na. Ay, Kaya't nala nga igatangan ni Kwarog iti arak ken pulutan. iso amap mapanda iti ayan ni Mona. Ano pa? Ay, kaasimot nga ron ni Kwarog Ay, naimbag no kayat ni Mona. Ay, sabay kuma. Tapno makaasawan ti luko. Ay, di pa lang amin mapanagaram iti balasang nga iso. Ay, di nang ron ka ba ilan dayta? Makamumutin na. Kasano nga itata ba daw? Di naksamot kayat ni Muna? No, agkarasublita dito, kayatin na kantaon.
Kasta nga tata ba daw? No mauman ni muna, ay sungbatan na kantaon kwaraw. Sayang dagiti kwarta nga igat-gatang ko iti arak, kan pulutan tayaw, no jak mapasungbat ni muna. Ay kwa, kastoy laeng nay. Padasan ta mapanharanain ni Saleng. Anya? Ni saling manain? Yan ngay nabakitan na balasang iji ilay. Nakita mo na yan. Ay, wine, nakitak. Apay ngay nga haranain tapay lang ni saling. Ay, tagtagari ah. May mahatmad lang, no duwati armam. Iti kasta, no di nakakayatan ni muna. Adda ni Saling ariserba. Mayat sa. Iswa gumatang kay ti pulutan kinarak. Namapantay di ilay. Sigurado asong batan na kadayjay, tabumakitay. Nabartag kayo. Anya ayati ibagayo. Ay, Kastunay, ading Saling anya. Ibagayon, tani rabiin, kayat kun ti maturog. Ay, saan ka pa maturog, ading? Adda kayat ni Kwaraw nga ibagaking ka. Anya dayta. Apay asana ni Kwarog a mismo ti mangibaga. Kuha nga main, ading. Mabain ka nung nga main. Iswa siya konti mangibaga. Ay, kalukwan dayta. Ah, Agawid kayo kit din. Ay, ayatin nakakanuunay ni Kwaraw, ating Saling. Jak kaya ti artak. Maawatan nyo. Iso nga agawid kayo. ay, binastad na matadagos ni saling tata ba daw? Ay, di kagdanag. Kadapay ni muna ariserbam. Ay, anya arisir ba? Katnojak pa imot napasungba. Ay na, di ka kadi maawanan ni tinamnama. Kayatin na kadayjay. Madanaga na kaw. Ang mga nuawan to tibanag daytaw. Di ka kadi maupay ko na lang anuday. Gumatang ka kadi iti harak kinpulutan, ta mapantaman ang haranayan ni muna, unaw. Ha? Tumulok tumo ilang dayjay. No ipasnak mong armain. Ay, sapay basitan tinabati a kwartak. Gapo iti kagagatang ko ti arakan pulutan ta. Ay, isa na bali ah. Ta mga sawa kanton. Nga ta. Apay papanamaya. Maliwayam sa payan nagpasara. Ay, kwanggal. Ini. Ne. Ay uray di mo ibaga. Amaw, no sa dino ti papananyaw kani pare ba daw. Amo yung matlagayam. Damagan nyo pa ilaan. Ay isarden mo ti sumursurot kani pare ba daw. Apay nga eh. Ay luklukon na kalaeng. Anya? Kaya't na lang nga igatangam iti arakan pulutan. Sana bali ah. Tatultulungan nakmat nga agaram kini muna. Ay na, nuni muna tirinugyam nga inaram. Ay ke isulatan ati armam. Sana data bumalasiw ka pa iti sa bali. Maliwaya mong tibang kagta, badong. Ha? Gapot aday tala tumultulong tinikwarog ang mapanagaram tar aramidam. Ay, nagsao ka manin ako na bagitan. Pudnumag, no nakipurdiya ka kuma. Di aday gatang iti sidaan. Saan na bali ah? Tagumatgatang manikwarog iti arak, kinpulutan. Alawan, tasikalaan ti mayroon ranod iti dayta. Anya? Ulitak tatabadong. Jak kayat ni kwarog, period. Anya? Ah? Di mo kayat ni Kwaraw? Kuno kumplito may. Awanan ti adupay asa o tatabadong. Ha? Jak kayat ni kwarog. Awan mo't sakit ni Kwaraw. Awan mo't kurang na. Kompleto may. Ipilit sukit din, no jak ngarod kayat. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Inam nga buti ti arak, tinainom may, adeng. Anya? Santo pa ada pulutan may. Kwinta man amin na itakwa raw. Ay, mabit lang tata ba daw? Adeng, no kwintaan ni kwarog ti gastos may nga email tayo. Bayadam, why? Anya? No mabalin pa yakit agaraman aldaw may nga may ditoy kat bayadam. Anya? Agam no song batam ni kwarog itan. Awan ti bayadam. Pulos! Adda ka
din ni Apo Kapitan, Kapitana Banang? Balasan ko, awan. Napanan ijay barangay hall. Nukas na nga rod, da kayon tipang tedak iti daytoy, Kapitana. Ne, anya dayta, balasan ko. Innam aboti ti arak dagitoy. Kan 1,000 pisos daytoy, Kapitana. Anya? Sukatakla ang dagiti nagastos da tatabadong kan manong kwarog nga imay ijay balay. Tapno sumardengdan nga umay. Anya? Kun nala ang dayjay ni Kabadong. Tapno agbuteng ka kat sungbata mo ni Kwarog mo na. Nanakwanang. Itulok mo kit din, akaslas sikat, agmulta no bilang. Kayat ko ngamin asumardengdan nga umay ijay balay. Sa bagay, husto mo't kit day, tapno sumardeng dan. Tako na mo't, adi mo kayat ni Kwarog. Pudno day tanana. Kun jak kayat ti tao adi na amo nga itakder tirik nana. Sa balikit din timangi bagbaga iti ayat na kanya. Ha? No way! Nagsamat ka naglamas ijay lubnak ang Ay! kail. Loko! Dati paglimlim mo samditan. Ay, una hindi kastoy gasgasat ko na yan. Nagpunang nga may nga agbarte ka sa katuwapan agarem-arem. Hindi nga mintatabado nga. Basol na dahi tao. Ay di ka agpapabasol ta kinayat mo nga may. Ah, Aggagat ka gamin. Agtrabaho ka. ay, ang gail. Agurnong ka tapno makita daan nagagat ka. Di sungbatan nakatipalasan. Oh, Anya? kasano akayat nakagay. No day talag barbar tatyar aramidan nyo. Tirigat na. Masapol nga dapay sekretaryom. Nyanggal man. Ay, surutom tin bagak. Saan kat at isur-sur kon ka ni pare Badong? Walang gail. Ni Kapitan Enteng! Makasigsigarilyo akbadam. Anya? Ingkaman gumatang iti may nga istik ti sigarilyaw. Ay makapasuron mo dahi tangal aramidam tuyang Naa, apay ang masurun ka. Di mo pala gulpiang. Tapno saan ka baon na baon. Saan nakastang agsasaro no ti pa nagsigarilyaw. Awan mat nga rod kwarta. Adda ka dita nakasikawel. Inton may bus mo dahi ta sigarilyaw. Ibaon nakmanay. Naa, anya ngay ti sirbim nga asawa. Agsasaro nun ti pa nang ibaon mo kanyak. Ita ibaon naman ay. Karev, adda mo, di tang adda anak na, ngagad adal pa ilan. Iti anya, tataba daw. Iti elementarya. Ha? Apay ka day? No adda mo, ibagam, no kaya natin umay balay. Ha? Alag tubing, agyan balay. Kasi akon, timang paagan. Anya? Gumatangak man iti buguong kagawad. Ay muna-muna. Anya ti kayat mo, Kapitan. Jay sagpipisaw, saglilima, wano sagsasangapulaw. Ay, diyak kaya titingi-tingay. Diyan may salitro ti alahat. Ah, kasta ka day. Anya pa'y tigatangam. May sagalon asoy. May salata mantika. Ay nagado nga yan. Tapno mabimpinsan ti gatang. Sa bagay mo't di Mayat day tatap no mamimpinsanan ti magatang nga mausar. No, dalagi di kwartayo, ay kat igulpiyo Nagadumatan ang ginatang mo, intay. Unatap no mabayag adi nak ibaon man nga gatang. Anya? Ay, una yan day ta kinasadot mo. Aha, isumi lang nga iso. Wen ang kasanungay ti daddo maamasapsapul iti kusina. Ha? Ay, di mo amo talaga ti ag-budget iti kwarta. Di mo ang budget na. Day talasadot mo ti pampanunutan. Aha. Ti kunamkit day, di mo kaya ti maibaon, intay. Kaya't mo't lang dagiti dadakil mo nga gyan kay Jai, bubawi. Wen, Uncle Kwarog. Datatabadong ka na o ka na natuyang timang paadal kan ka. Wen, Uncle Chip Kwarog. Umay ka nga raw.
tay tulod kan iti balay da. Agyamanak Uncle Chip Kwarog. Ngam niya, agsingsingpet kan to ijay. Wen, Uncle. Agtultulnog kakadakwada. Tapno nasaya at kakadakwada, bubawi. Talaga ka diya kayat mo ti agyan dito'y balay. Bubay, Kayat ko, tatabadong. ibagam nga raw, kani tatang mau, kani nanang mau, ah? Wen, tatabadong. Kalpasan na, umay kayong taon dito'y balay. Tamang rugikan, wait. Anya nga'y kumati aramidan ni Buboy dito'y balay, badong. Tapno day babaon mo, ah. Anya? Mayat day ta, tapno di nakit ipaon-baon di ta, kaslaupeng. Ah, kasjay. Sana bali ang pagadalin ta ni Buboy. Tinaskay na day babaon ta. Ay katwan na, sikat ti makamaw. Buboy! Buboy! Apay ka din na natuyang. Ibaon ka man ang mapangumatang iti may nga istik at sigarilyaw. Di tatersina ni Marikwanang tibaggatanga ma. Wen na natuyang. Gumatang kamutan iti balor piso a buguaw nga. Anya pay ngay. Kun 5 pisos a mantika. Matungpal na natuyang. Ah, Buboy. Agpagata nga mamay, iti may sabot iti arak. Ha? Ibagam, masyak tinagpagatang, wine. Sige, tatabadong. Inangaro din. Gumatang iti may nga stick ti sigarilyo kagawan. Anya? Ubing ka pailaang ng gumatang ka ni ti kasta. Imbaon na kami ni tatabadong kan nanatuyang. Ah, ay nagloko mo tanda kitang agasawa. Kaibaon da ka gumatang iti kakasta. Bugong kan mantika lang ti katangam, Buboy. Ha? Apay ngay. No day ta sigarilyo kan arak, ibagam nga isuda ti gumatang. Anya, saan nakangainik ka ni Marikwanang, Buboy? Da kayo kano ti mapan gumatang. Ayun na yan. Buboy! Ayan nga iti may sa istik a sigarilyaw. Awan, tuyang. Sandali ng kwan, iti arak, kin sigarilyaw. Ay, sapay makayusyo si akaw. Kasanungay data. Sika natin mapan. Kasanda mo nga rin ang mabalin ni Buboy ng ikan. Ay, ado ti aramida. Sikan ti mapan gumatang. Ay, just kiki di ti kastoy abiyag. Duray man sa anay. Anya, mala, siya nga rudin ti mapan. Mudtoy ti kwartam. Nakaluto ka nga din, Buboy. Wen tatabadong. Anya pay ti aramidat. Sige, umunakan na mga rabi. Kalpasan na, maturog ka mo tayo. Wen tatabadong. Ay, Buboy! Endon parbangaw. Masapa ka bumangaw na. Wen na natuyang. Nagluto ka iti pamikatantaya. Aginaw kay ti plataw. Agsagdo ka. Kan babang kay jebang kagteng kagdalaws. Nalawaga! Wen na natuyang. Kapanam, Buboy. Inakagtrabaho idi bang kagdatatabadong, Uncle Kwaraw. Anya? Kat ni tatabadong ngay. Nagbati da mong aduway di baleda. Ha? Agin inom damot iti arak. Anya? Kanayo nakasteter aramidon da. Syaklatan ti babaon da. No daduma, aglangan pa iti pagadalan ah. Ay. Diyak amo ang kastagayam ti aramidon dakin ka, Buboy. Gumatangak kano iti may sa abuti ti arak. Kuna ni nanatuyang. Anya? Kan may nga stick a sigarilyo. Manon, di mo't kunak idikan ka, saan amabalin alakwan ka? Sige na. Ikanda kong taong tandak na awan may sangtot ko. Ay, una yan. Asin na ti mangungat kan ka, Buboy. Eh, tatatabanong kan nanatuyang. Kung saan, ibaondak ije ilay. Sapay nagadayo, kapitan. Ay nagluko day tan aparibadong kan marituyang. Wen nga ron kapitan. Ibaon dakit din day taobeng agumatang iti bisyo da. Ay ibagam ka ni tatam abadaw. Saan arumbang asikati ibaon da agumatang iti arak. Wano sigarilyo. Tinasaya, bagbaga amda pari badong kan marituyan.
Bakbakitan kan laklakayan dan. Pagbaga apay laang. Enteng, Amudan ti maday, kay nasayaat. kahit ipalagip mo manen kadakwada ang mga no nalipatan da. Di dan tu ngamin makimit-meeting. No kasta nga da meeting iti barangay hall. Ulitem nga ibaga. Maiparit ti mangibaon iti maysa nga ubeng agumatang iti araken sigarilyo. Di ko nam kiday. Talaga apasaway dagi ja tataaw. Ay kataganos ka Ala, kasarita to ni parebada. Saan lang nga dito tiraramidan da kinibubaw yang kay. Ha? Ibabaw da pa yung agtrabaho iti bangkag da Na, Idinto ta isuda. Ang gigiyan da lang iti balay da. Kat day talagin inom iti arak tiraramidan da. anya? Masyanak nga rod kinibubaw Agbabawiak anang irekomenda kan kuana. Sikat tinang irekomenda? Unang kail. Isu Isu ama di matiriknak idinamuak day ta. Ay na paray, pagad-adalin ni Mad ni Buboy, kunamsa. ay uray pay. Tama ko na at child abuse ter aramidan niya. Inya, Isumat! Ay, di man ibaon-baon ti may nga ubing agumatang iti arakan sigaret. ay lading itag pare ngam talaga nga awan ti maibaon may. Kas lang amin isursuro yu ti ubing agsigarilyo ken aginom iti arak. Ay, pare, Ken may isa, adaday ta iti ordinansa ti barangay. ay adaya. Ipadlaw yu adi kay dumardar ay iti barangay meeting. Ah, No adda barangay assembly, dumar ay kay ngamin. Uncle Kwarog, mabalin nga igatangan nak iti arak. Anya? Imbaon na ngamin ni tatabadong agumatang iti arak. Di mat sana mabali na gumatang kay ti kasta Isungarog ngagpagatangakin ka. Adto iti kwarta. Nabagaan da lang aruda na saan da nga ibabaon. Ipilit da pailaan. Maase kayo kanyak, Uncle Chip. Igatangan dak iti arak kun sigarilyo tagawid akon. Ay, sige. Kasyan kamot kahit. Ang mga no ibaon da ka pa ide-ilay. Ay, thank you, Uncle Chip Kwarog. Nagmayat ti mabartak no kasta. Ha? Ni Chip Kwarog. Tumaray tayong kakadwa. Ay! Nagsugli kayo! Ay! Ay! Bumay! Bumay ka dito! Apa yan? Jakputin makataray. Nagamatan kamot langain. Ha? Kwa? Asino dagiti kakatuwam nga inom iti arak di tayo, ha? Asinaw! Sugli ko ni Bubaw, ikadagiti naganak na kagawad. Nasaya at magkwarog. Tapno di na ibaon-baon. Saan laday taagi baon ter aramidan da? Suruan da pa ikit din ti ubing sigarilyo kan uminom iti arak. Ay, no asi numot at tinaglako kadakwada iti arak. Kwa, sa kagawad kwa nang. Pagpagpagatang ka nung amin ni tata ba daw? Kat amaw kadi mo ikan. Iso asa akong tigimatang para ken kwa na. Anya? Diyak amo nga inuman dagayam. Ay, masurunak. Linang sutan dak lagayam. Ay, maikawa awanan ni Buboy dito'y balay. Apay nga main, intulok ka, ngori agsubli kadagiti naganak na. badaong Isumit lang, nga di mo maibaon na gumatang iti arak ken sigarilyo. uray tay babaon ko met ijay bangkag nga agtrabaho. Ay, uray pay. Tama ko na kano at child abuse. Anya? Isaw, tinako na kanyang ni parintain. Ay, sapay uray ubing abasit ni Buboy. Kit kabailan nang awitin ti dakkel agalon ti danaw. Marabyan nga agtrabaho. Minalampay nga ibabaon ko nga aglutaw uray iti parbangaw. Ay, agsarding ka man to ya. Awanin ni Buboy. Nagawi day. Makitab ita tinapasamak paray. Ay, di ako mangarot mo kas jet aramidan ni Buboy paray. Ay itatabumaon, di mo kunain ang mga lakamanin iti ubeng. Ay, saanan paray. No mga laka iti may sa ababaonan niyaw. Pilyan niyaw dahi ta isaan nga ubeng.
Tapno di kay makaswan iti child abuse adi na oras. Ay, uwan pare. Saan na talaga? Fix man.